name cha·gipa, kangalgipa, chinga branggiparang. Da·onaba an·chingni da·sio agananggimin dingtang dingtang nokmarang aro dingtang dingtang NGO dilgiparangni agana gita, agananggimin gita, da·onaba an·chingna mamung aganchakanikoba on·kujaenga MDC-rang. Uni gimin anga iano indake agana siken, message-ko on·na siken, an·chingo sak 29 MDC-rang gnang, saksako changalbo, sak 28 MDC-rang gnang, aro uamang ku·mongesa ia Newarko songaha. Uni gimin anga mesokna siken, na·simangna Newarna agre A·chik jat dongjahama, ia sak 29-ni. Uni gimin ka·sapae, ta·rake, jatni ku·rangko knachakbo, aro A·chik jatko, pure A·chik jatko, ia CEM-ni post-na na·simang ta·rakale seokbo, ong·jaode, situation out of control ong·gen. Uni gimin, dingtangmancha anga iano indake ku·motna sikenga, mikkangchiba, ka·sapae, A·chik jat, jerangan Kora noksiko dongengachim, nokmarang, soldarang, na·simangba ia Tombimongana, ia agitation-na re·bae bakko ra·epachina, aro ia agananiko agane, anga angni chanchirimaniko dontongatenga, mitela. Ara, a·bachengode, angade ini bidingode mamungkoba aganna man·ja. Iade MDC-rangsa an·tangtangsa biade CEM-koba basea. Angade ku·saba aganna man·paja, anna dakproa. Ja·na mijamane, an·chingni dakgrika bilak kal·ako nikangmanede. Kema hama main dakama biap. Bulsoke galjok jamanode, news-on. Ia NGO-rang politics kal·aniha. Ba bichi mamung bak nangjaode biarang dakgipa kattarangkora maina aganna nanga. Bichi mamung bakan nangjaode bia jim nongaibochimba bini MDC-na aganchakgenchimba. Biaha raja dake, Peru raja dake. Bokbok katjok. Ia beberangde, NGO-rangde tangka cha·eha, politically motivated ong·eha dakproanakon. Agane galjok Peru rajani tol·e buam budi agane roa gita dake. Acha, ia kattako namen jeataha. Chinga politics ka·genchim ong·ode, chingasa politically motivated ong·genchim ong·ode, chingara na·songni EC-ko pe·enara aganjaenga. Kali ia, maibakosan, CEM-kosan rikale galbo inesa agania chade. Ia CEM-kosan bodolatbo inesa agania. Dakode chingko politics ka·gipa donggenchim ong·ode nang·ni MDC-rangni kal·engama? Ine sing·e cha biko. Ma nang·ni maiba MDC-rangan chingna politics ka·na skie dilengama? Sing·ani ong·a bikode. Aro minggipan CEM-ni agangipa katta, iara angni gisikoba nangchakjok, bilongen dukba ong·jok, aro A·chik jatna kenani ong·ane, ua bini agangipa katta ramram katta ong·ja. Bede uprangni on·a gitasa gipin jatrangna, maiko aganjokna? A·chikni dakgrikako dakjakoba bia jarik bajakoba, A·chikni dakgrikako mamungko uija ong·oba, CEM-de ong·na man·aia, MDC elect ka·jokode. Ine busoke galjok, Peru rajani golpo ong·jama? Peru rajani golpo ong·jaema? Peru rajani golpoko knama? Maiba dakgimin mandeni news inggipa ga·akdapjokna Peru rajade dakgimin bede tangsimrong ong·jokna. Ina bikode gimikan, o, ide blue blood, blue blood. Iade royal blood donga inemung bikode. Iaha buringni raja ong·na kra inemung bikode olakkijokna Peru rajakode. Node bede changoba changjaoba gimikan biko raja on·ani ingman. Manako bingba aganaina. O buringni matburungrangba gimikan biko bebe ra·aina. Deba jensalo mikka wadapjok. Bini rong talangjok, bini matburungrangba gimikan nikjok. Ai, ia Peruade chingko raja dakmikia inemung. Da·alo mijao. Chomot, da·alo mijao Conrad-ni an·tangni statement on·gipa, buam budi statement on·gipa, ian bia mikka wadapa gita ong·ane, an·ching biko raja ine chanchiachim, seng·gipa mande ine gimikan chanchiachim. Ia mijao bini agangipaon, ua mikka Peru raja wadapa gita dake, biade chirongangjok, tangsimongjajok. Gimikan nikna man·enga da·alo biko. Ui, gisapa mandesa bia an·tangba. Bingbaha dingmiprangede ia a·jokko. Nikna man·engjok an·chingba. Indakani gisepo da·sia ani ka·rim ska saksa aganea. Iaba Peru rajako jarikmane saksa. Nikman. Iaba Peru rajakon raja ingipa. Ia da·o buongana. Ia NGO-rang tangka bon·jokon. Man·angjana jokde isonga. Amchakangjana jokde, an·tangtangan sok dongaina jokde dakprongana ia nikmana. Ina anga nikmanna aganatna skia. Na·ade uno mitele skulna napbite ong·gen. Chingara rongchu cha·e cha·emung volunteer ka·emung ka·gipa ine jatni isinare. Chinga tangka nangja, mamungko nangja. Rongchu jakkomsa, chini baksa bringgipako on·enangon chere kusi ong·e jatna ka·giparangsa. Chingnare kenchaksanabe, tangka bono dontonggen ine chanchinabe. Naimang, ia message-ko na·songna on·atna sikenga, knae ra·bo nikman, nang·ni chanchiade ong·srangja. Saheb Peru raja naba knae ra·bo, nang·ni chanchiaba ong·srangja. Na·songni chanchiode mamung dake dongjaia. Chinga chingni kamrangko dakgrikkuaige. Una chinga indakpreba ka·oksik, ka·o nangeba re·jolna sikenga, bisongnaba on·tisi somoi on·e nina sikenga. Ina mikka an·chingde, ia council-kon strike ka·kuchengna. Ia antisade, 21 tarikoni 25 tarikona strike ka·kuchengna, bako chinga da·iso ka·rimska leader-ara dake golpoaha. Hai, aro antisade bisongnaba somoi nina. Haida chanchina somoi man·jaiakon, bisong skora wala wala tik ong·kujaiakon, ua mikka wadapbakoba nameke, bini matburing skarangba ong·kujaiakon, gapa. Na bisongnaba on·tisi somoi on·na gita, gitiksade sengini ia chingaba. Mikka an·chikosan sengai nokmen de. Porikkarangba matchotang nambaenjokna. 25-ona ong·ode jang 26, 27-de maiba ong·enjok, Sonibar Robibarsa, jang 28 Sombarni jamanode 1, 2 tarik ong·enjokna. Board exam-rangba matchotengjok. Knae ra·bone, CM babu, board exam-rang matchotengjok. Chinga, mija chingni MCM-rang ong·atakoba board exam-rangko student-rangko nigrikesa da·o dondonge doniane. Dakpilna man·aigen, exam matchotjokode, haide donpabo. Ia message-ko on·atenga. Ema hai kesan, angni ku·mong grikande iasan ong·aia. Conrad-ni CM, an·chingni CM Conrad K Sangmani chingko politically motivated ine aganade, maike agangen ka·dingnasa sikpilaijok. Mainoba bini chingko nike ake agan chigrange galanien, iko mesokna man·a, beben chinga je issues-rangko raise ka·engachim. Chinga maiko ra·eming Rakesh Newarko jegalengachim, Rakesh A Sangmako maini a·selo jegalengachim. Uko aganchakna changtingjaisa biade, mamungba dongjajok aganchakani, chingni aganade gimikan ong·engajokna, uko debate ka·nade biade mamung points-an dongja. Uni giminsa biade mamungkoba aganna changjaeming, iarangde politically motivated ine agangipa kattakosa aganatengjok. Ina batede iade manderangni agan chigrange galonggipa kattasan ong·aia. Mande jensalo an·tang amchakja unode reason on·na man·jajok, rhyme on·na man·jajok, na politically motivated ong·aijokna. Biade an·tangni ong·setakode, dilsetakode biade gualengakon. Biade gipinkosa dos on·enga, chingkosa politically motivated na, politics-rang kal·engana ine. Acha chinga politics kal·genchim ong·ode. Chingara maina nike ake agania bisongko. De na·songni EC-n ong·aigenba, na·songni sorkarin ong·aigenba, na·songni executive committee-n ong·genba. Unora chingara na·songkora dingtangko on·bo nakongba na·songni camp-nikon on·bo inesa aganiaba. Rakesh Newar mansakosan chingara jera jeengaba. Unora mai dake politically motivated ong·kugen? Mai dakode bini camp-ni manderangan chingko politics kal·engama? NPP-ni manderangan da·o bina chakenggiparangan uko sing·atna skianga. Chinga politically motivated ong·genchim ong·ode. Ma bini camp-onisa chingko politics kal·engama, saoba Rakeshko namnikgijagipa bini camp-onin dongama? Ia sing·dopilani bikoba sing·dopilna man·aia chingaba. Unigimin iade ekdom baseless allegation ong·a. Childish allegation ong·a ine aganna man·gen. Bi·sa dake agani rogopasa ong·aijok. Bia an·tangni immature ong·akosa ia allegation-si an·tangko mesokaia. Jak mikchi ong·gen, District Council bon·jokode. Maiba dingtang agenda dongama ia District Council-ko bon·atna ia manderangni, ikoba sandinan nanggen. Angchi sing·atenga saoba saoba. Mimipa ia District Council-ko bon·atna bibionganama Sixth Schedule-ko nimna. Maina indakgipa kattako sing·engachim ia na·a. Mai jajrenganino. Ong·ja, ia District Council-ni gimin agan rikgipa manderang Panchayati Raj-ni maiba maiba form-rangkoha block-rangoba sualongana ingipako angna aganata. Mai dakgipa WhatsApp-o watatangna. Uni gimin sandina nangani bang·en dongenga. Sandina nangani bang·en dongenga. Indiba, an·ching da·o simsakna nangenga. Jekon an·ching nikaha, knaha, bebe ra·ani ja·mano, uiani ja·mano, ia manderang an·chingni District Council-ko ong·siatgipani uiani ja·mano bisongni jako ia District Council-ko riktaina on·na ka·dongengama, bebe ra·engama, pangchakna, bebe ra·na man·kugenma? Anga indita bilsi minister ong·aha, Deputy Chief Minister ong·aha, Chief Minister-ba ong·aha. A·chik a·songni aro Meghalayani angni ka·sagimin manderangni nangnikako man·a dipat chu·soke on·na gita kam ka·aha. Aro ua kam ka·ani biterangko da·oba nangmitingko nikenga. Jagam bang·prek. A·chik jatko, jattangko, a·doktangko, chigatangko banoba togie ong·siaona anga dilangjokma, na·simang sandinibo. Banoba basakoba cha·boke cha·ako knajokma? Angni chasongo ripengrang. Government service ka·giparangna betonko changgni changgni revise ka·e on·a, arrear-rangko on·a. Da·o ia government arrear mangmangkoba on·na man·jaenga. 30% arrear basakchengoni da·onaba pending ong·e dongenga. Ian kakket ong·gija. Da·o ikoba aganode maidake ong·a, arrear mangmangko on·na man·jongoni sing·e nibo, Dr. Mukulni a·selsa intainaba donga. Da·alo bal boja chilna man·gijagipa mandeko, mon 2 chilna man·gijagipa mon 3 chilatode kangkare be·gen. Unigimin, ia District Council-ko chalaia aro jatna kakket ong·e dangdike on·nagipa quality ia manderango dongja, ia party-ni leader-rango dongja. Unigimin, gualeba jatna ka·sagiparang, ia party-ni candidate-na punabe. Social media dongjajokna, internet dongjajokna, angni government chalaia mitingo ra·bianiko chagrongjama? Aiwa nang·ni North Garo Hills-o Rabharangming A·chikrangming gulmal ong·o, anga internet bon ka·ama? SMS bon ka·ama? Aiwa nang·ni Langpini problem ong·o, SMS bon ka·ama? Internet bon ka·ama? Indake a·songko chalaiama? Chalaina changgijagiparang? Da·oni chasongo na internet gri, online, ding·gimikan online, porikka segiparang, assignment ka·giparang online-o dakenga. Inaba internet bon, unaba internet bon, ambinode jikse kajia ong·oba bisongde internet bon ka·gen. Oe.